Oga sikok sikok gas khok manjak hani kok gas khogoi. Bwrwi mamani swngo to charo mai. Good evening, jotono lamsoka teisa kwtal video. Tini hwnkhe ko tam sanai kha. Thaching norok, thaching ni video, miyani video nukha na college o thang, college ni phaimani. Khe ang tei aphuru phaimani like Radhanagar jora khe vlog pai rikha. Nogo phai mane tei like lengmani vlog rok khainani abo phan kwrwi khe vlog rok khailiya, aswk no pai rikha ta. Hwnkhe tabuk khe aboni video tabuk khe omoni kosa, aboni kosa wngkha ta tamo o video hwnkhe. Hwnkhe tabuk khe horni tam tongkha tabuk horni koi noita wng tongkha na. Hwnkhe noita hwnkhe ta khwna bai exam tongkhe ba pori paijak tabuk khe. Kisa pori paijak mane no pai bai sukya kori pori paikha tei kisa tongsio. Hwnkhe tabuk khe ko rest khai khe kisa vlog continue khai risi hwnwi vlog khai tongkha ta. Yang ani ang norok kisa kisa khwna ani background o ang ani ukulok o mojeng teng tong masa phunukgo. Norok obono vlog rogo nukya dok sukana, gabon mojeng. Nwng tamo jeng teng tong? He? Tamo jeng teng tong? Tamo jeng teng tong khe? Bono moso kwthwi mojeng oro banta nai pho. Mojeng teng. Ang kam dai gijao kha, kaisa kam khaimaya. Norok vlog no nai tong di. Ko ang norok vlog rok no nai nang ta selajak do. Tang khe koi din norok college ni vlog nung nai abono mane same to same, same to same, same to same vlog nung nai. Norok aswk ta selajak do nai tong ni kisa patient khai. Hwnkhe, oma, current thang bai kha? Current thangjak. Sikok manjak nani sinogo. Maro sikok manjak. Sikok manjak. Ang khe ma moson bagwi sai nini yogi diba. Boni banta mas tempu. Tong thoi sai mali ya. Sikok manjak, sikok, sikok gas khok manjak hani kok gas khogoi. Ma mo beng den wanje kok si to gas khok manjak. Ham bam da de aswk gas khok manjak. Ani current se phaliang ni tam dan khe current town sur current thang bo para man chen kha. Sawan ka pani do. O gani Instagram na khot. Dai one, two, three. Dai pham sari current kwrwi ang khai tongmani. One, two, three, start. Chi cha chi. Chuli. Sawan ka pani. Kwrwi ang yang. Tabuk kobor manjaknai news reporter wng thangkha tripod rok tei ang obo. Tabuk news ringnai. Tabuk news ringnai. Tin khobor salo do madam. Tin tam khobor tong. Tini news nai. Tini temperature bwswk chol tong. Watwi rok dawana tini madam. Tede, ya, watwi waya. Pherang kongnai. Tini watwi waya pherang kongnai. Singer manjakha. Singer manjakha no bo ta gansa bangsa. Hingke ang tabuk. Porigra. O, ang khata khulukjak se man bidar kamai hamai kan pora rok. Porigra tabuk tisa. The next morning. Good morning. Tabuk khe sini college mane college sokphaikha. Khe college ni test rok paikha. Khe exam paikha, tini exam kisa se choli khai phano. Ang sanai. Khata ko haino agata labara sopra khata. Ni exam khe, nin bhai exam khala. Sakade. Bhai. Exam bhai sakade khe. Exam bhai sare. Bo ani gana asuk do rwlaikha pora no. Meaning meaning bujiya. Je phaio bokhorok aboni se lagya. Sare ni khe bhai sala. Sini exam tabuk khe. O rest khai tonglaio. Class kwrwi kha, class tonglai mui khaiya. Rest khai tonglaio. Yang ani vlog nai tong, sini ani vlog khaimani, norok nukha na vlog rok. Hingke norok vlog nai tongdi. Center Fresh. Oh, Center Fruit da. Center Fruit. Tabuk kisa rest rok khailaigina. Kubai kumo ani video nai tong bo, ani vlog nai tong. Tamo leta pata khaibai gosa. Nini bagwi no college o leta pata wng, chini Tripura rok nini bagwi no leta pata wng. Mo motwi borok ni bagwi no leta pata wng. Motwi borok no hakor dai phom nang hakor hakor. Semkha. Pocket da tong ni nogo. Ganok tong kaisa. Ma bai ang thum kata bo khibi kang ang thuma thumu. Ang kasa. Bon exam hamjak tini khusi. Singsin kani khe hamkha hai phano. Labra. Yang college si, yang sini college gate motoi. Hingke yang tei, yang college. Ronald bwrwi mamani songno to charo mai. Bo bwrwi mamani songno mai charo. Borok hingke sirin chanai rok. Bo hingke bwrwi mamani mai charo. Chabai khe chicken bai charo nai bo. Dal, chicken. Yang khe ekdam asa. Bo khe ekdam haman charo bo khe. Tamo? Sin college canteen ni borok bangmani oro tini khe kom wngkha, miya rok tei bango oro ma salaya bench rok bo kuplung. Yang filter swnam tongo. Yang khe oro khe juice, yang khe gari rok tonmani, yang khe basketball court ta. Iko, wngkha tamo thangkha. Ang sabai kha. Abo khe thanglai se nang ta, abo khe. Nwng party rwma bagwi belai hambai do. Tei bwrwi mandi nwng. Tabuk chwng kun time kwrwini bagwi ludo phan ma thwnglaikha. Tei kun time kwrwi. Kwbangma masa yango mangnwi tong borok ludo thwng tonglai chwng tabuk kun kam kwrwi hinkhe ba. Tabuk khe college o ludo paikha ang. Omo paiya wngkha. Bo tabuk canteen o charthai charthai wngkha, miya bo ang paio. Miya bo kaisa kwthar bai challenge khaimani miya paio. Tini paio. O koyek din hinkhe ang mang si pai tong swnam jani ani bike o, ani bike o tong khna lak. Tabuk khela thwng tong se. Bo ringya mo khe kwtal player, mo khe intermediate, mo khe pro. Ang khe to ma expert. Hingke mo ekdom mind nang. Mind game nang. Sapa kesa. Mo to ringya no. Khelo, khelo. Paire ne? Ha? We become loser? Ha? Nei, nwng tini mwsai phunukdi bo, nono comment khaio, nwng mwsai phunukdi nei. So some step. Dance karke dikha. Bye. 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 Oh, sawan ka pani. Oh, dance karke dikha. Mo kwtal da. Ang extra no transfer. Sa winner wng nai na. Kon hoga winner? Kwthar or Khubai? Na lagi na tabuk sapai. Khubai, game हार के कैसा लगा? हाँ? हाँ? Condition बताओ। Game payang bayang ke? हाँ? देख, देख, नौटंकी, देख। Bye bye, tata. Thangkha bo. Nai, ang thangnai. Tabo ang thangnai, ang nai, ang khe painai ta. Borok game cholai tonglaio. Thaiching sa paikha sakala. Intense. Thaiching o draw wng paikha. Draw ya, ang pai, oi. Draw se draw. अभी ये लोग कुछ सस्ता गेम खेल रहे हैं। टाइम हो रहा है 2:44 और it's getting intense upon intense. See now, who will win again? See, it will be me. इसका नंबर जाता है मेरा ना? 12. If you know the name, comment below. If you don't know the game, search and comment below. If you know the game, then without searching, you have to comment. Bye. This guy lost. Oh, I'm sorry. This guy won. This guy is won. हारने के बाद आप क्या कहना चाहते हैं? Shukriya. Khubai, Khubai. Wansukna ta bang nono. Ate khe thapar rwi kha ta. Nwng tang khain sala. Tang khain sakhe de. Kun khaya. Nwng ta ring jagya to. Oh, ko nwng liya la. Bokhorok lo nangma ta belai acting ni ko. Bokhorok lo nangmani. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng college chuti wngwi mane gari bai phai tonglaikha Radhanagaro. Hwnkhe tei watwi rokbo phaijak kisa kisa, aboni bagwi weather rok onek thanda wng tongo. Hwnkhe chwng oro chini dol joto dol no chwng kaisa jaga gari kaisa gari o seat mankha. Hwnkhe chwng tabuk phai tongo Radhanagaro. Hwnkhe norok video soya sak nai tongdi. Ang tabuk khe college ni phai Bogon Thakur sobai kha, kwthar bai. Ang tong masa masa. Ni tabuk ang je Oro karte khar de. Bo kana iphano. Tak je YouTube, mane ang je YouTube ni video khuluknai man ta, comment rok nogo baksa khe bo Hindi bai vlog khai di hinwi sao. Baksa khe bo English bai vlog khai di hinwi sao. Hingke bo language bai vlog khaini kha, norok sadi kisa mane maximum to Kokborok bai no hinwi sanai. Tok khe kisa sadi norok opinion rok rwchap bo language bai norok vlog rok naina muchung. Hingke tini khe to college o aswk kunu se phunukjakliya. Mane aswk daily daily college ni vlog rok selajaknai hingke baksa phunukliya ta. Naikha kwthar tini. Boni tini exam hamjak sing tini labar ase. Are masa bai. Thangka ko? Nwng para thangna tini? Okay, bur phainsa. Dok. Bo tora khe bon bar aro. Tak sengke sini ke bwskango. Hey, nwng para thangnai na? Para thangnai? Ya? Thangdi, thangdi, thangdi. Nogo thangwi malayan. Good evening, jotono no teisa. Hingke tabuk khe ang college ni rok sokpai, mai rok chabai, tak rest rok kisa khai, twi tukupai, paikha ta tabuk khe kisa kok twi tukupai pai, rest rok kangkha tabuk khe kisa town, man town no ya kisa baire rok kisa berai gana, haiphano tini tei horo tei norok vlog nukglakha, vlog khna phungni simi from tomorrow mane start khai sinai ta, hingke tabuk khe aswk mane aswk jora no vlog pairi sinai tini college ni vlog, hingke abono norok tak oro vlog pari sinai khe ba, tei tamo sa sinai khe ta norok vlog rok naithokjak khe ba, tini ni video naithokjak khe ba, comment rok khai sadi bwtwi hai nangjak kha, hingke tai norok bwtwi hai vlog rok naina muchung, mane aborok kisa suggest khai di ano comment down o, comment o khai di, hingke tini ni bagwi aswk bathak sinai kha, hingke norok saimano ang tamo sanai tong naithokjak khe, hingke like rok subscribe rok khai di, share rok khai gari jati phapat phapat. 1K kar lai gari, hingke tini ni bagwi aswkno, hingke if you like the video, please don't forget to like and share the video, and also please don't forget to subscribe the channel. And from tini ni bagwi aswknai, bye bye, malai phinai norok bai teisa next video o.